Dwi'n mynd i'r cyfadda bod fi'n fan o fwyd rili bydyr weithiau, so tro ma dwi'n mynd i roi twist fi ar cwpl o classics a pimpio nhw fyny efo peth o'r cynnyrch Cymreig gora. Throwback o'r 90s, crispy pancake efo truffle Cymreig werth 70 quid. Hwna di'r blas yn ôl yn y early 90s, tro. Cacen gaws di llosgi mega indulgent. Hwna'n un sy'n A fersiwn Figan o doner kebab efo mewn fi, Mustafa a hwsnw o'r siop kebabs yn dre. Chris, mae hwnna'n neis iawn. Ond gynta, dwi'n cwcio fersiwn really special o pot nwdl i gari. Sgotwr o dre sy'n rhedlu mwy na fi, mae'r boi yn legend. Mae o di mynd allan i jecio i botiau cranc yn y gwch efo'r enw mwyaf cool dwi'n rioed i weld. A fydd o'n ôl mewn munud i drio'r noodles ma. Iawn ta, i wneud y pot noodle mwyaf next level, mwyaf cool sy'n rioed i cael ei wneud. Eli be mae Rodin wedi cael. Pot clai Chinese. Dwi'n lyfio hwn. Dim bach mwy cool na'r pot Bombay Bad Boy ti'n cael o siop, ynddi? A fama, dwi bol phorc mochyn Cymreig. Waw, mae'n edrych yn stunning, ynddi? Dwi wedi simro hwn am ryw awr a hanner mewn stoc. Di hitio fod ymach o cumin, fennel, caraway, smoked chili, Worcestershire sauce. Dwi'n lyfio hwnna. A bob tro, cadw ar liquid gold fa. So hwn di'r stoc a'r ffat sydd yn endro o'r porc. A cranc lleol di prepio'n barod. Ta be, o'n dipyn o ffaff. Mynd i 4 kg cranc yndi. Mae hwn di cael ei prepio'n barod. Dwi'n lyfio fo. A li'n cool di hyn. Noodles gwydr. Hyn jyst i socio mewn dŵr poeth am ryw chwarter awr. Maen nhw barod i fynd. Maen nhw'n cael ei allan o mung bean starch. Neith unrhyw noodle o job i hwn. So as ti'n efo pot clai Chinese, neith wok y job hefyd. Iawn ta. Yn gynta, dwi'n mynd i cychwyn off efo sos Thai style, efo llwyth o limes, efo punch galad, sy'n mynd i orffan i off just pan dwi'n syrfio noodles. Iawn ta. Lime amdani. Dim yn Thai sos heb lime na di. A dwi'n licio'n boeth, ia. Dechrau ba fi erbyn on, dwi'n licio cic. So, digon o chili. A dwi'n mix o chilis yma. Chili normal. Hwna'n dechrau rhyw scotch bonnet. A twa, os ti'n licio lip numbing spice ydw dwi, just tynnu'r seeds allan, to. A mae'r un yma edrych reit deadly fyd. Fewn o fo. Dwi'n meddwl mae'r chilis yna mynd i chwythu socks fi off. Dwi'n gobeithio mae Dari licio cic, ia. Dwi'n gratio, dim bach o shalot i fewn. A tra dwi wrthi, gratio, dim bach o garlic fewn. Ideal. O, ta be, mae'n dod yn ymlaen o dda. Dim bach o nam pla fish sauce amdani. Mae hwn yn reit hardcore hwn, so just dim bach, to. Dim bach o sugar brown. Melys a syr. Fewn o dim bach o chives. A just cymysgu bod dim efo'i gilydd. Mae hwn just yn mynd â fo next level yn y diwedd, so mae'n diadio zesty, fresh, blas really cool, so just yn mynd i torri trwy. So mae'n dipyn o brastar, dipyn o ffat ar y porc noes, mae'r cranc yn reit rich, so mae'n gyd yn dan y contrast, ie. Dwi eisiau pethau cwffio am y taste buds yna sy'n ar tafod fi. 2 funud o waith. Boom! Yes! Wan, dwi eisiau turbochargio'r stoc ma, efo glyd da o fish sauce, oyster sauce, soy sauce tywyll, a dipyn bach o soy sauce yslawn. Wedyn, just sleisio'r porc ma'n reit dyna, a da ni barod i ddechrau leirio'r pot clai. Dim bach o olew, just touch bach i'r gwylod, a wedyn dwi eisiau cyfro'r gwylod i gyd efo'r bol porc yma. Ideal. Fewn dim bach o'r noodles. Mae'n noodles really here. Rhaid dim bach o'r cranc trwy fo. O, kind of massage efo fewn i'r noodles. O, yes. A wedyn y liquid gold yma. Waw. Ceiad ar. Ar y tan o fo. Wela, dim yn 10 munud, boi. Iawn ta, mae'r pot noodle ma di fod yn byblo am ryw 5 i 10 munud. O, ti'n barod am hwn. Ti'n barod am hwn. Yes! O, mae'na boeth. O, alu'r lliw ar y noodles o'n, so maen nhw'n troi atha noodles aur o'n do. Maen nhw jyst yn cymryd lliw o'r stoc, y blas neu gyd. Topio fo efo'r clo. Efo'r sauce hardcore ma. Just drizzlo'r sauce ar.
A na chdi, pot nwdl, surf and turf, cranc lleol, bol porc, llwyth o lyf, hardcore sauce. O'n i am cadw'n authentic a iwsio chopsticks, ond pan ti'n bystyd sausage oedd fi, angofiau phorc amdani. Fel i'r noodles ma. O! Ma' hwnna di chwalu bren fi. Ti'n methu cheatio fo fyny stoc a prynu stoc o siop, iawn. Ti'n dod i stoc, berwy'r porc, dod o lyf a cariad fewn i stoc. A mae gyd o trwad. Mae'r noodles gwydyr dam signo yr holl flavours na. A mae'r sos na. Mae'n reit hard hitting, ond dwi'n lyfio un boeth. A to be, mae Dari fewn am trît. Lle mae o da? Iawn, Dari? Hey, Jewis. Yes, legend! Eli Roxy'n apus o'ch di? Sut oedd i ar y fyna heddiw? Iawn, sti. Hwna rhywbeth o brathu heddiw? Oes, sti. Ddau bethau, ia. Byd yn neud i fi ta, Chris? Pot noodle, ie? Oce, iawn. Ti'n licio pot noodle? Dwi'n tad. Mae'na belly pork, ie? Cranc. Ia. Cranc chli. Reit. Cranc o'r ar y byd. Ia. O, ti'n beth, Dari, mae yna. Mae yna. Awe, ta. Mae yna. Dan disgwyl. Gor'o dadl oeri rhywfaint i ni di llosdi lled na. Ti'n meddwl? Iawn, ta jyst gadael hwnna chilio 2 funud, ie? Gadael chilio 2 funud. Enjoy'r fyw ma. Ia, ia. Os oes dipyn yn slips yn bita Bwyd mor, wan, ti'n fel? Oes, mae'n chwyth bobl bit o weis. Just dryd o'i brynu, ia. Ie. Di pysgotws mae gael i pries amdano fo, ydy. Na. Pobl eiris i gael i pries arno fo, ia. Wel, mewn di oeri, os eisiau trio fe, Dar? Ia, ideal. Ti'n gorau rhaid bach o'r pork belly, dy bach o'r cranc, dy bach o bod dim ar ni. Ti'n cythag i fi? Slywyn plellell. Hwna'n di. O ie, eisiau yna. Ceg bach i ni, gwe. Bol mwr, ia. O. Ie, trai rownd i'r camera, dadl chdi, ie? Lovely boy. Mae o. Mwna noeth. Gynna draw fi. Cei, di hwnna, drach chdi. O, wrn neud hwn, ia. Yn gorau fi gael o. Lovely boys. Ne. Beid glove, mate, beid glove. Ti'n bach o bleeps ar hwnna, ie? Go blips. Peidiwch o judge fi wan, ia, ond back in the day, o'n i yn lyfio Findus crispy pancakes. Oedden nhw'n amazing. Cofio fod yn kid, os oedd mates fi'n sal, oedd mam nhw'n rhoi chicky soup yn ei nhw teimlo well. Ond, oedd mam fi, big love Linda, big love mam, yn rhoi tre o cheese and ham, Findus crispy pancakes o flaen fi. O'n i smasho nhw, o'n i teimlo real boy, o'n i teimlo well. So, twist bach fi ar y Findus crispy pancake. Efo rhywbeth bach really epic yn efo. Mae ffrain careidal yn rili enwog am truffles, ond oeddech chi'n gwybod bod rhai o fwytau gorau Prydain yn defnyddio truffles o Gymru? Yo, Matt! Hi, Chris. Sut o ti? Prawn da. Prawn da, Matt, prawn da. Mae Matt a'i gyd truff yn tyfu llwyth onyn nhw'n Sir Fynwy. Fydd am ddeitha chi'n union lle, achos mae rhai o'r truffles mae'n dyfu werth 200 quid yr un, a mae dyn efo loads onyn nhw. Rox, ti wedi cwrdd o truff? Hopefully Roxy's going to get some truffle sniffing techniques off truff. Yeah. Make me some millions, yeah, Rox? Cool, well, show me the truffles, yeah? Show me the truffles. Let's go. Sam llawer o bobl yn cael dod yma, ond nes i blagio'n ffordd yma efo Roxy i chwilio am rei. Cool, ta be? Mae truff yn gallu smelio truffle o dros 20 metr i ffwr, a pan mae dros bennod i ffeindio un, mae'n didio straight away. So, Roxy, dwi eisiau cymryd tips o'n dyn truff. Mae'r lympia bach dima sy'n tyfu wrth reiddiau coed yn un o'r bwydydd mwyaf drud yn y byd. Nath yna un yn Italy dwerthu am 45,000 o bunna. Nuts, ia? Roxy, hwn ti'n chwilio am. Go on, find it, find it. Das, ffeindio fo. Oh, man. Oh, yeah. Ma' hwnna'n un dda.
Nes I mond dod yma'n disgwyl ffeindio un neu ddau, ond mae'r ci ma fatha machine. Good girl. Ac o fewn dim, mae di hel llon llaw. Yli ar y hôl o truffles, da ni wedi dal heddiw. Mae hwn yn anhygoel yn dweud, come on, ia. Dwi'n meddwl cael cadw hyn I gyd, ia, mae'n werth £200 o truffles yma, ond mae'r un yma yn dod I crispi pancake fi, definite. Oh. Iawn ta, mae crempogs yn really syml I wneud. 2 mydl o flawd codi, 2 mydl o lefrith, 2 yw'r, pinsiad o halan, a just whiskio'r batter tan ma'n smooth. Bach o fenyn yn y badall ar wres canolig, a leidlo'r batter mewn. Unwaith mae wedi dod yr rhydd, mae'n barod am y flip. Nailed it. Iawn ta, crempog di wneud. Ideal. Dwi'n bach o caws Cymreig fyma a dwi'n bach o yw'r mwyn am di toddi yn unreal. Ti'n methu cael crispy pancakes heb breadcrumbs really cheap, really orange. Dwi'n mynd mewn y bara ydy breadcrumbs am mor orange. Anghofia, panco a breadcrumbs posh I hwn. A star of the show. Wow. Dwi'n lyfio fo neu rhywbeth really bitter rhad. Ond efo truffle, werth £70. Be gyd I well. Iawn ta, sos caws. Dyn bach o menyn, so jyst neu rŵ bach. Unwaith o'r menyn di toddi fewn a dyn bach o blawd. Fewn yn slo bach efo llefrith. Dwi'n cario ymlaen wislio'r llefrith I fewn tan dwi efo sos gwyn tew. Wedyn off y tân cyn adio'r caws di gratio. Glefi cheddar Cymreig a yw'r eith'n gwy neis. Dwi'n taflu cubes o ham Cymreig I mewn, bach o halan a pupur, cyn gratio'r nugget stunning ma o aur du. Oli lliw ar y truffle. Dos na'n blas fatha fo, mae'n nutty, mushroomy a llawn umami. O, dwi'n hapus hwnna wan. Gadael hwnna cwlio lawr wan, cyn rhoi hwnna mewn yn y crempogs. Unwaith mae'r filling di oeri, dwi'n pacio'r pancakes ma, a brwsio chydig o wy ar yr ochra fel bod y filling ddim yn dod allan pan maen nhw'n cwcio. Wedyn dwi'n rhoi nhw yn y blawd a'r wyau a gwneud y siŵr bod nhw'n cael cyfryn da o'r breadcrumbs oren crazy ma. Ac ar ôl hanner awr yn y popdy ar 180, mae'n amser crempog crispi. A unig peth sy'n gorau syrfio crispy pancakes ydy efo hot sauce favourite chdi. Dwi'n really hapus efo sy'n hyn troi allan, ia. A am y brethiad cynta, dwi ddim yn mynd am dip, dwi jyst eisiau blasu y crempog crispi. O, ti'n beth, mae'n teimlo dal really boeth ond dim ots na fo. Mae'n blasu oedd just crispy pancake, ond million times mwy next level, ia. Mae'r breadcrumb a'r pancake yna jyst yn hwnna di'r blas, ia. Hwnna di'r blas nôl yn y early 90s, to. A mae truffle yna jyst yn mynd o fatha intergalactic. Dwi'n dal hyn, Christopher's intergalactic crispy crempogs. O'n I methu gadael vegans allan yn y programme Bwyd Budr ma, a hwn di'r tro cyntaf erioed I fi wneud vegan kebab. Next level, dwi wedi sortio allan yn cnafn kebabs wedyn, yw'r doner spit, a dwi'n eisiau hyn, celeriac. Hwn yn un o hoff veg fi, ond mae hwn ar gael trwy blwyddyn, a mae'n veg stunning, a dwi'n wedi pimpio fe fyny efo barbecue sauce, vegan eto, efo ingredients cool, a shiitake powder. Hwn cael neud I met fi cynnan yn Nantmor, a mae hwn yn umami to the max. Date molasses, mae'n really melys yn eithriadu o flavour really cool i'r sos ma. So, prepio'r sos. Yn gyntaf, dwi'n ffrio llwyth o cloves garlic yn really isel am ryw 5 I 10 munud tan maen nhw just yn cychwyn brownio. Wedyn tynnu nhw allan cyn iddyn nhw losgi. Mewn efo llwyth o shallots a mae'r olew na wan yn infused efo'r garlic. At hyn, dwi'n adio llwyth o spices. Fa ma gyda fi allspice,
coriander, smoked paprika, cayenne pepper a chili powder. Yna fo, a ti eisiau cwcio'r spices yma allan. Wedyn dwi'n rhoi chop i'r peppers di'r hostio yma, ti'n medru cael mewn jaria. Mae yna flas really cool ar hein a geith nhw'n amazing yn y barbecue sauce yma. Wedyn mewn efo'r shiitake powder. A mae'r mushroom powder yma, seriously, mae'n magic i vegetarians a vegans, ia. Nôl mewn efo'r garlics, bach o oregano, digon o halan, gweddill y dŵr o'r peppers, a'r date molasses. Mae'n rili melys, so wneith y siwgr o'r date molasses yma rili caramelaisio'r celeriac dona yn stunning wedyn, ia. Gyda fi apple cider vinegar yma, passata, un tin tomatoes neud y job. A gorffan ni off, wedyn bach o relish sauce, basically eitha Worcestershire sauce vegan, os o ddim fermented anchovies yn hwn. Dwi'n gadael iddo fo ffrwtian am awran dda, cyn rhoi o tu allan i chilio yn barod am y celeriacs na. A ty beth, swn i'n mwsos trio sleisio hein yn denna fy hun, so dwi'n cael machine, dwi'n nhw'n helpu fi sleisio hein mor denna a fedrau. So, just tynnu gwylod off, top off, a just cael croen off o'r cyllall. Sa'ch ddim oriau neu hwnnw y pilar. A ty beth, dwi yn lyfio celeriac, ia. Mae'n tebyg, mae'n texture tatws, so mae'n lot mwy nutty, lot mwy depth of flavour, a mae'n vegan friendly. Ar ôl sleisio'r celeriacs mor denna a phosib, dwi'n beiddio nhw yn y sos. Wedyn syth lawr i hoff siop kebabs fi yn y byd, lle mae Mustafa a Hwsnw yn barod i helpu fi roi'r kebab yma at ei gilydd. Iawn Mustafa, iawn Hwsnw. Iawn. Iawn, Chris. Barod amdani? Yeah. So do you eat this celeriac in Turkey? Yes. My wife always doing the celery salad Oh, nice. with the yogurt and walnut inside. Oh, like Oh, lovely. fatha next level coleslaw Mustafa, dwi'n lyfio fo. Yeah. A ti'n behafio? Dim lot. Dim lot. Ar ôl sticio'r celeriac ar y spit, da ni'n rhoi pina fel ar y top i gadw fo i gyd yn ei le. Ac ar y tân y fo, ia. Ar ôl rhoi trim bach iddo fo, da ni'n gadael o cwcio am chydig, wedyn beistio'r celeriac yma efo mwy o'r barbecue sauce. You remember me, Chris Bach, come here, Chris Bach. Yeah, I know. Started I remember, Taro. yes. What's the best in Turkish? N-I. N-I. Çok güzel. En iyi. N-I. Can I have a kebabs? N-I. Mae'r corneli di dechrau mynd yn crispi neis a mae'r barbecue sauce yn dew ac yn boeth. Dwi'n meddwl bod o barod i fynd, ia. Mae'n edrych fatha don y shawarma. Mae ynddo? Yndi. Ynddo? Ti'n beth dwi'n reit relieved, ia. Ni'n meddwl so hwn yn gweithio'r reit mor dda hwnna, ond hwnna edrych yn stunning. Sa'n byd amdani Iwan, ond sticio fe mewn nambred efo llwyth o chili sauce a dipyn bach o salad, ia. Iawn, ta, nawn ni trio beth hwn, ia? Ia. Chris, mae'n neis iawn. Mae'n ynddo? Yndi. Mae'n neis, mae'n smokiness, ynddo? Mae'r celeriac yn absorbio blasus. A'r barbecue sauce hefyd. Ti'n cael barbecue sauce, Ie. A pwy sy'n meddwl, ia? Dwi'n sefyll ar y stryd yn dre, tu allan i cranc kebabs yn bita celeriac kebab. Just leave it cool one edrych. Mustafa, Yes, Chris. this is very nice, yeah? Nice. And can I have extra large Chris special chicken kofta combo? Okay, no problem. Brilliant, diolch yn iawn. Iawn ta, hwn ydi hoff pwdin fi of all time. Mae o'n rili fydr, mor hawdd i wneud. Ti'n cael llosgi fo, crasu fo, cracio fo, ti'n mynd o'r mwydro fo neu crust na water bath, cacan caws di crasu, Basque style. A fama, gyda fi cream cheese rili da. So mae 'na kilo o cream cheese o fanna. Mae 'na lot o siwgr yn hwnna. 2 mug o siwgr. Chym disl pwdin iach na dat. A just whiskio fo. Dwi'n meddwl na jyst mwsio fo fewn i'r siwgr. Mae'n llychwyn, o ti efo machine, iwsio machine, ond slyfi machine. A pan ti'n llychwyn teimlo, mae'r graininess na i gyd yn mynd,
fewn efo'r cream. Pot cyfal o cream. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Wan, fewn efo'r wya. Dwi'n cymysgu'r wya i mewn un ar y tro yn recipe fi mae'n anna'n hanner dwsin. Wedyn dwi'n gratio sest 2 lemon yn waxed i fewn a'r sydd fyd. Tamat bach o vanilla extract da a tip da am wneud pwdin sydd yn rhoi pinsia bach o halan i fewn. Wedyn hanner mwg o flawd plaen. Iawn ta, dwi'n rili hapus efo sut mae hwn yn edrych. Cwstad next level. Amser am secret ingredient. A be di hwn di curd llaeth dafad. Mae hwnna'n di adio tang amazing. Ges i hwn di'n caru lawr lôn, mae hi'n neud cawsys amazing. Caws crosyn, big love. Dim lot, so mae reit cry. Faint bynnag lle hynna? 2 o hynna. Da chi'n gorau iwsio curd dafad, ond os allu cael o, mae'n jyst mynd i'r cheesecake yma next level. Ia, mae'r tanginess na dwi'n chwilio am. Iawn ta, dwi'n hapus hwnna. Lovely. Dwi'n grisio tin pobi efo menyn a leinio fo efo llwyth o papur pobi. Cyn sticio fo'n y popdy a'r tymheredd ucha ma mynd am hanner awr. Maen nhw'n galw fo'n burnt cheesecake am reswm. Ond dwi'n methu cymryd sleis eto, dwi'n gorfod disgwyl efo chilio trwy dydd. Mae angen syrfio hwn ar dymeredd stafell mwyn efo dal i siap. Tra ma'n oeri, dwi hel mwyar duon efo roc sy'n neud sos bach fruity i fynd efo'r gacan caws. Just mwyar duon, siwgr a juice lemon. Iawn ta, dwi yn mor excited i danos y cacan caws di crasu yma i chi. O, dwi'n gallu gweld mae hwnna'n stunning, ia. Hwnna ydy'r crust ti isio, ia. Bydd o'n di bach o chwerw. A ddim yn cool, di hwn. Ti'n ei hwn i teulu chdi, ffrindiau chdi, yn canol y bwr, mae'n showstopper. Mor hawdd i wneud, a it's stunning, di o. So, the proof is in the pudding, ia. O, dwi'n lyfio'r bach na'n top, ia. Come on, boy, allan ma'n un darn. Yes! A hwnna ti chwilio am fatha cross rhwng cwstad a flan. Dwi'n lyfio fo. I wneud pwdin mwy bydyr, ti'n rhaid mwy o cream, dweud. A'r sos mwy o'r duon fa. Mae'r cheesecake room temperature, mae'r cream yn oer, a mae'r sos yma yn gynnas. Dwi'n rhywun disgwyl trwy dydd i hwn oeri fi cael fita fo. O, yli faint o ysgafn yna. O, seriously yna, os ydych chi'n meddwl, da chi'n lyfio cheesecake, ia, a da chi heb di trio hwn, neith hwn jyst chwalu pen chi. Mae mor rich, ond mae mor ysgafn. Mae mor ysgafn. Hwn yn un sera.